Jackie Lewis ydw i. Dwi'n gweithio yn ysgol Dewi Sant yng Nghymru. Dwi wedi eisiau i siarad Cymraeg Mae'r cyn y cwrs yn ddechrau ac dwi'n teimlo angerddol am gadw yr iaith yn fyw. Dwi wedi cael amser wych ar y cwrs. Mae tutoriaid yn arbennig iawn. Dysgais i llawer o strategaethau newydd i mynd â nôl i'r ysgol. Dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau newydd ac gobeithio byddwn ni'n cadw gyda'n gilydd i rannu gwybodaeth gyda'r ei gilydd. Dwi'n siŵr mae cwrs yn helpu pobl i siarad mwy ac mae cwrs yn anodd. Mae'n werth e. Mwynhauais i y cwrs yn fawr iawn.